Ʒibu boom m-bɔŋɔ, ka ninsal ku mi ni yɛlli m-bɔŋɔ, ka zaŋ o maŋ jɛlli ka di mal o naanda. Lahaʒibisi ku naai, ka ninsal ku lihiri buɣim, ka zaŋ o nuu ti shee. Soli maa waɣa pam. N Duuma Naawuni, Naawuni chɛ ka n nya ti kpalim kpaai chandi ka ti chaŋ. N Duuma Naawuni, n suhir a, Naawuni chɛ ka ti ni chaŋ kpɛm ŋɔ maa ni shɛm maa ka ti chaŋ n-su ka tara. Ka ti gba kul nyɛ bia n-ʒi ti naba ayi zuɣu m-be na jɛma bee ka lala. M mi ni ti chaŋya pam ka a mi tooi mali di suhigu naɣila m kul wumla kpɛm damli. A yɛn saɣi ma ti ma ka ti chaŋ. Amaa ti ni chaŋ kpɛm ŋɔ maa zuɣu naan chɛ ka ti mini o zuɣu tuhi taba. O chɛ o ni ti fi biɛhi shɛŋa maa ŋuna, o pala ŋun sani maa ni neesim beni. A yɛla. So ku chɛ ka a suhu ʒiya. Naawuni beni. Bɛ kpani n-chani n-tabi suuna yiya, bee ti laɣim yuli mali ma. Naawuni zuɣu. Pa di zuɣu pun ti a di fi ka ti bali tula a gbubili. No, gosh, light soup maa na beni mi niŋ plain rice bee n tam mi mini tusi kum. Niŋ plain rice ŋɔ. Di ni lɛbigi. Ti din taai kom ka lee niŋli kitchen maa. Salamu alaikum. Oh, alaafee la. Alaafee la na. Ala ala. Alaafee la na. Amaraba. Wanga. Ka gɔri bɛ ŋɔ. Ka di yaa niŋ taba. Ma nyula to chɛna. Jai puuni kumdi ma mi. Bɛ ti chaŋ bo ʒi shee tim maŋ yaa n baa nyɛ zuɣusuŋ tariga. Naawuni beni. Inshallah. Naawuni taɣi yi buɣusim taba. Amin, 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 amin. Zahimbu ka n yina. Chaŋla zahimbu. Dukula ni yɔɣu. Woi, ma bi chaŋ ni maa ni, maa mi n zo baa ni, maa ni nya a biɛhigu maa ni shɛm ŋɔ. A bi nya. Man ku daa n bahi ashibiti titali ni man maŋa. Man bi niŋ n maŋa. Man jeli di ti bɛma ka ba din bɛ ashɛm piriga paai ŋɔ maa. M mala zaa n yiɣisina saha yini, amaa n kuli doo, man na bi mi ni niŋ kuli doo. A kuli doo yuui pam kaman ti na yoli niŋ amiliya. Amaa ni chaŋ ashibiti maa, ni n puli maa chira ata chani chira ata. Sira niŋ bɔla. A lee mali ashili ŋuna, yo. To niŋ bɔla. To, di dindali yi ti paai, naan zaŋ ti nyɛ bee yaɣa dindali zuɣu. Di ti paai niŋ bɔla ka ti lee deei. Ya Tayyiba, Ya Tayyiba, Ya Dawa al-Ayyana, اشتقنا لك بالهوى نادانا، بالهوى نادانا. يا طيبة، يا طيبة، يا دعوى العيانا، اشتقنا لك بالهوى نادانا، بالهوى نادانا. لما صار خطفاني، أخذوا قلبي من جناني. يا طيبة يا تيم والهنا، يا تيم والهنا. Wewe kakora. Benedict. Nawo. Zama zo kan kurma. An ku kuma yi makaji. Har ka zamba. Ka to akarkane. Kan ku lalama. Dan dam din so kan bayar ka to kurma. Baccan da ba ta baccan. Sibaka bacca nyɛmi zuwa alaafee lana an bɔma n niŋ mamla yuma anii n bala ka bi ti naan bo o yuma ayi n bala salo so chaŋ ashibiti n ti zahim ka bi yɛn ni o malila puli chira ayi chana ata abba abba tari bɔhima n ku tum niŋdi bɔhim bi niŋ sibo ka bi suhi ashibiti din ka ti bi chaŋ. Sama na ba sama ni ta ba ka so ni to min shabda nan amaliya bai haka duniya to min shabda nan amaliya bai lebe zo to min shabda nan amaliya bai dole biya ta ka bai ma za la haka. Ni ai lihira tuni duna mo ya mu zabin ku bukata ai lihira tuni dim soro min ka lihira ne haka ai ka shafa biya ta haka au ta ta zo so ya ci. Oi, hapana jina tano. Ma paru ma ya. Don kane. Kwaro. N tiɛhi zaa gabimi ka n ʒiya ŋɔ maa. N bila mi ni niŋdi maa shɛm. Bɛ yi kuli ni takahi wum so la, to takahi wum ma maa. Bia takahi nyɛla din wum ma ni ʒiya saha shɛli ŋɔ. N ku lan tooi pɔbi n nina dini m-beni. N ku lan tooi di bindirigu dina. Biɛɣu ku lan tooi ku nya kaman ku mali suhupiɛlli. A ni yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa, ti zaa di di shɛhira. A nyɛla ŋun a mi chani soli ka na bi paagi a paabu shee, a bi yɛli ni di wuma. N di shɛhira m mina ni chaŋ kpeen shɛba sani ni bɛ ni wuhi ti chamiya kpe chamiya kpe. A nyɛla bo ka ti niŋda. Di zuɣu a ni yɛli shɛm ŋɔ maa, Naawuni n-na bi ti ti. Naawuni n-na bi ti ti. Maa mi ni di yɛn nyɛ kpamli gba, nyini n-gari ma. Amaa saawari maa ni nyɛla mani. M mi gba ni mali paɣa ni bihi ayi shɛba ŋɔ maa, ka n yaan tima maa, Naawuni n-tira. Dɔɣim din nyɛla Naawuni pini ka o mali tira. Di zuɣu zaŋ suɣilo ka chɛ ka ti ku suhi ma, di chɛ ka di muɣisa. N sɔro maa di paaya tarigi maa ti ʒiya saha shɛli m pa n-dɔɣi bia. Ka Naawuni beni. M pa n-dɔɣi. Naawuni ni yihi, Naawuni ni tin yi gba zaa bi so kaman ki nyɛ vuhi. A nya ti ya ŋɔ buɣili maa, mani ni kpe li. Najim. Mini ban niŋ amiliya ni ban daa daŋ ma amiliya niŋbu ni ni daŋ shɛba amiliya niŋbu bɛ pirigi li. Dɔɣim maa ni vaba bɛ ku chaŋ nimaani ka wuriwuri n-nyɛ li n-di shɛhira ka nya ka niriba pam chaŋ nimaani nti nya faako. Faako ka m mi bɔri. Niŋmi astagfirullah. Niŋmi astagfirullah. Musulim nya. Bee musulinim nya ti ka ti puhiri jiŋli. Ka bɔ zuɣu ka a yɛn tɛhi n-ŋɔ tɛha? N niŋ astagfirullah ka nyɛ bia maa. Amaa teemi kaman a yi chaŋ buɣili maa ni gba ka Naawuni bi tin ya, Naawuni zuɣu a ku tooi nya bia. Ban chaŋ buɣili maa ni ka Naawuni, Naawuni n-ti ba ka bɛ nya bihi maa o, ka buɣili maa n-ti ba. Ka ŋɔ yɛli ni man yi chaŋ nimaani o dii ku ti ma nimaani. Aah! A ni tɛhi tɛhi shɛli ŋɔ maa Di nyɛla Naawuni tira, a yi chaŋ buɣili maa ni ka Naawuni tira, to chɛ ka n chaŋ nimaani ka o ti bi ti ma. Di saha pa a yi Naawuni soli zuɣu. Naawuni mi yɛlimi yaa ni a dol o ka suhim o a ni bɔri shɛli o ni niŋ ti a. Dini mi ka ti na niŋdi maa. Eei! Faaro, nyin mali a bihi ayi din chɛ a mali suɣuro maa. Nyin mali a bihi ayi din chɛ ka a mali suɣuro. A mi saawara lan n-nyɛ ma, naa n-dihi ninvuɣ so tabili nyɛla mani. Man mi n-yɛla, yaa di chaŋ buɣili maa ni, chɛ ka ti na suhimi Naawuni. A ni yɛli ni a paɣa Ghana gom saha shɛlikam n-yiɣisiri kuhiri ŋɔ maa, ka shɛli n-nyɛ li, ma so mi mali paɣa yuun 100 ka Naawuni bi ti ba. So be nyaaŋa ŋɔ firiji di payila maa, bɛ booni o firiji. O mini o paɣa maa bɛ paai 10 years ka Naawuni ti naan ti ba. A nya bo, yuma lan na bala. Di zuɣu zaŋ suɣilo, suɣilo n-nyɛ binshɛɣukam. A nya bo, ka ti ku suhiri Naawuni biɛla biɛla. Naawuni yɛn ni a dɔɣimi ni a ni dɔɣi, amaa a yɛn ni buɣili ŋɔ ni maa. Faaro, ŋun ka ti yi suhiri maa? Naawuni ka ti suhira. Di bi chaŋ. Buɣili maa ni chani maa ŋuna di bi chaŋ. M maŋmaŋ mi ni ti di shɛhira niriba ni chaŋ din ni shɛm, amaa bɛ birigimi maa. Nyin dee ti ku bo nyintaa pahi Naawuni zuɣu, tɔ a birigimi maa, dama Naawuni yɛli ni a di bo nyintaa pahi o zuɣu, o kɔŋko n-nyɛ o binshɛɣukam din muɣis a, suhim o. Bɔyili chɛ ka yɛlli paagi ninsala, ka o bi kumdi so yuli, ka kumdila Naawuni yuli, ka yɛlli paagi so. Ka ŋun zaŋ ti jɛlla buuli, o tamya ni Naawuni nyɛ chɛmpaŋ naa. Wa alaikum salam. Baro. An marhabi. A tiri. Gafara. Ʒinda ko. Ka yɔnim maa zaa sokam biɛhiya ŋɔ. Ka alaafee ka a ti kpɛma na. N ba fa alaafee. N zo saawara ka n di zaŋ na ni n ti mala. N zo Najimu. O aba aba. Naawuni ni na dahim ba ka dɔɣim maa na bɔbi ba shɛm maa. Sɔhi maa ka n sa ku ʒiya ka o ti kana ti di ma fiila shɛli ka dabiɛm sa gbaai ma pam. Domin o sa yɛli ni dɔɣim maa kalinsi maa di chɛ ka o nini mii pam. Di zuɣu saha ŋɔ ni kam ka o yɛn niŋ nyɛ bia, o nyɛla ŋun yɛn niŋ. Ka sa yɛli hali ti paai ni ti ya ŋɔ buɣili maa ni o di shɛhira ka niriba kpe nimaani ka nyɛ daliri bee ka nyɛ bihi. Di zuɣu ŋun gba zaa nyɛla ŋun yɛn chaŋ ti kpe buɣili maa n-nyɛ Naawuni ni ti o bia. Subhanallah. Ka di sa muɣisi ma pam ka n yɛli, Teemi ni jiŋ puhiriba nyɛ ti, ka ti lahi nyɛ Musulinima. Najimu n-yɛli la. Najimu sa yɛli shɛm maa. N-ti ŋun kali alaafee yɔ. Naawuni zuɣu ka n Buɣili ŋun nyɛla ŋun mali yiko ni tooi sɔŋ o maŋa bala nti ti o ti sɔŋ a. Ka mi yuli ya Musulinima nyɛ ti. Yɛlima Najimu yaa, ni ka ŋuni n-nyɛ ninvuɣ so ŋun nyɛ tuuli ka Naawuni yɛn dahim o lala dahimbu maa? Hal Anabi Ibrahimma maŋmaŋa, o mini o paɣa bɛ daa benimi hal nti kurigi ka Naawuni naan ti ba dɔɣim. Di pun niŋdimi ka o kɔŋko n-nyɛ ŋun nyɛ tuuli. Shɛba paai yuun pia ka ti naan dɔɣi. Ka wula ka nyin imaani di yɛn gbarigi hal ka nyin ti yɛn ni nyin chanila buɣili ni? Ui! Afa zaɣ biɛɣu zaa m-be. N sa o sɔɣu gba ka yɛl o teemi ni buɣili maa ni gba a ku chaŋ Naawuni suhu yɛn bɔri ka o ti a bia maa. Ui! Ka niŋ viɛli zaaha m-bala. To ka nir be ka yuŋ yi paai, paɣa maa bi gbihira. A nya taali kam, a ni na tum Naawuni taali kam, di nyɛla taali zaɣ bila, amaa a ni bo kpee pahi Naawuni zuɣu, din ŋɔ zaɣ biɛɣu m-bala. Oi, di bi viɛla. M ba pa Naawuni din so. Amaa n yɛli maa yaa, n wumya ni boli o na nti saɣis o ka di kpe o tibili. Tɔ, to Naawuni beni. M ba pa di ŋuna niŋ la. Hal dɔɣim maa gba a yi ni tooi sɔŋ o. Oi, Abba, Naawuni yi kɔŋ o paɣa maa ni dɔɣi, ti ni yiɣisi zani. To Naawuni beni. M ba Di zuɣu pun yiŋ niŋ. A ni niŋ shɛm ŋɔ maa, viɛnyɛliŋga m-bala maa, ka chɛ o di yɛn birigim ma. Na ʒimi. To, na ʒimi. Alaafee ka m boya maa, ka paai alaafee. A yi kpɛrina n yɛrila paanu ka o zaŋ a complain na ti tima ka di bi niŋ ma nyaɣisim. N yɛrila a paɣa maa ni di niŋ ka tari ka o na bi dɔɣi ma ni a zo n-gili pam. To di viɛnyɛliŋga mini di baya ka bɛ yɛn su ka nyɛ musulimi ka a tɛha la yɛn ta ni a chaŋ ti kpe buɣili. Buɣili ŋun malila yiko din ni tooi sɔŋ o maŋ bahi nti tooi ti sɔŋ nyin. Di zuɣu lala tɛha maa ni yɛla yɛlimaŋli din viɛli ti mini a zaaha. Naawuni maŋmaŋ ni yɛn yɛli ti wula ka o yɛn yɛli? O yɛli Surati Tɔha puuni, o yɛli ti mi ni Innani ana Allaha, ni n baŋ ka dama mani n-nyɛ Naawuni, la ilaha illa ana, Naawuni naa ka shɛli ka o faashee ŋuna, Duuma jɛmdigu kani ka naɣila ŋuna. A naan bo bia je maa yaa ka chɔɣinsi n-nyɛ li, di pala a paɣa maa o ku tooi dɔɣi li. Ka chɔɣinsi n-nyɛ li. Lala ti tam lana ŋuni n-na bi zali ni o kpuɣimi kuli. Di zuɣu a ni suhi ti shɛŋa maa zaaha di paya ʒiri ka bi ŋmaai yɛlimaŋli ka bi yɛli maa saha maa dini n-na bi paai. Di zuɣu zaŋmi haŋkali n-tum tuma a ni yɛn tum tuun shɛli maa di paya din ni tooi sɔŋ a dunia ŋɔ balim ti ti biɛɣuni chiyaama ni yɛla yɛlimaŋli din so. Afa Naawuni deemsi. Amin. N wuliya. Naawuni chɛliya tooni ka. Amin. Ni ku bola shɛli zuɣu m-bala di niŋ ma nyaɣisim lala tɛha maa ŋuna kpaŋmaŋmaŋ ka a yihi li. A paɣa maa ŋun dɔɣi Naawuni yiko ŋun dɔɣi A paɣa ŋɔ n-dɔɣi Naawuni yiko. chɛ hali man pɔhili ŋɔ gba, a ni chɛ ka n niŋ li ti a gba, paɣa maa ni nyɛ ŋun yɛn dɔɣi ya m-baŋ o. O bi dɔɣi o ku tooi bi dɔɣi. Rookie! Rookie! I need to find my boy. Deda kunkunta wasu na ya dam wansi ka da ce gida ya din suɣu ya kpance ma ya di ya dam di soli ni. Eh. Ma Fatima tama nan da kun kwanta to. Zan can ka ti ce. Kunkunte maa baa wula a bia m-bala ka a timdi o ya ka shili mali bin ŋme paɣa paɣa ŋun zaaha ka a dɔɣi a bia n-tim a bia n-niŋ o a ni bɔri ni a niŋ o shɛm zaaha a bini zaŋ o laɣiri ti o a ti ni mi la fali bia m-bala yɔɣɔ ka fali bia m-bala n-dila wahala n-dani puli chira awɔi n-duɣi o a gba yi bɔri ni a timdi bia ka a gba kpaŋ a maŋa n-niŋ a puli n-dɔɣi bia kam ka a yɛn niŋ o a bini ka mani yɛn di wahala dɔɣi bia ka a mali o timda a chihiri zaawuni duɣili time bɛ ku chaŋ kpaɣikpaɣi bɛ puya maa ka niriba ti di wahala niŋ ba amiliya ka bɛ kuna ti ʒiya malila dɔɣim kani dɔɣim kani so n-fa a dɔɣim gari ka ti kpe nti duɣi a chihili duɣibu time duɣibu time ka a fitiina yiɣisiri ni a bihi timbu a gba kpaŋ a maŋa n-dɔɣi a bia n-tim o hali ka zaɣa ti neei di bi nyɛ so a takahi zaa ka a gba kpaŋ a maŋa n-dɔɣi a bia n-tim yuŋ yi paai ka a ni tim o hali ka zaɣa ti nyɛ a bia chaŋ ka ti kpe. Ka nyɔŋ gba ŋmani tiŋa ka naan zuɣu zaŋ ku tooi lan tim bia. Ya tinshe na bi kyan la tinshe ti lɛbi so yiŋ tabili. Bita ka zo manna ko kul do duniya ndi do na tila man kanje. Bita ka zo manna ko kul do duniya ndi do na tila man kanje. Ai man kula nyama mani man kula sa'i ni lan n yaŋ timmi ma bozuɣu naa zaŋ dee firiji maa saɣi a firiji tiŋ shɛli a ku ʒiri maa naa zaŋ dee li saɣi silima maa n wum li saɣi naa zaŋ fi ni bin tiriti n nyindi dundɔŋ ŋɔ ni shɛm maa n wum li saɣi bozuɣu zaŋmi suɣulo a kuli la dooya bia zuɣu amaa n ku tooi kuliya n di niŋda n ku niŋda ka ʒiya swala n sabiri kun kuti ni mo sa ka bol ruki na tituma wala ko sa yelma o ma sa yimna to tuma za ni ka son concrete ni ka gban kun weye bi mbala la ko sa yelma ka bo zo ka yelma ya no bo kum na yon ta gamda be nyar dina ganda dundon ni ka son concrete do zo ya chin ma ka son concrete o kuli e kuli ya tin ye da gorson tesi in ye da gorson tesi karba na son papa ya din chansha ka lamna ka ta jira friji chun ka ba jin chokole chun ka tre zanga ta be kala. Amaa Naawuni zuɣu man ni bi yi n-ti baŋ a ni nyɛ so ka gba baŋ ni nyɛ so n ku saɣi lan ʒi yili ŋɔ. Naawuni zuɣu bɛ na jima a gba ku tim ma chira yiŋa ka n kuli ti zaŋ talisi nya n nya sambani mini ni bɛ yili ŋɔ maa di difference ni nyɛ shɛli. A gba ku tim ma chira ayi kɔŋko zom Naawuni. N di maa saɣi pam n ku tooi lan be yili ŋɔ. Bɛ na jimi n bi yurimi. A mi ka so taba. Chaŋ ka yi zom Naawuni. M mini n tab zaa nyɛma bihi ayi bihi ata taali bɔɣa n-tum taba. Bombo mini bombonima doggy style nim zaa n lirigi n zuɣu ŋɔ n-ti sani ni di ku kpe ka n gbubi li mala. N niŋ ya a mi a dini maa lee bi gburisi a wula m bi baŋ yɛla maa soli. Abba! Abba! Di zuɣu ku chɛ ka n gbana n kuli nti ŋme pɔhim nya n kuli ti niŋ chira ayi maa di nyɛla di zanimi gba ni tooi zaŋ kuna ka ti lab ashili bee ka lana. Saha maa ni yɛli ka a kahindi a nimbihi ŋɔ bee ka lana. Zuɣu a gba ku tim ma chira ayi. Zom Naawuni chaŋ chaŋ. Zom Naawuni. Oh, di chaŋ ka chama, di so ka chama. Koyola, ipayala ankuma. Ankuma, yeah. Oh, di chaŋ ka chama, di so ka chama. Koyola, ipayala ankuma. Ankuma, yeah. Fatima, ni wula? Ni wula? Yaa ku saɣim suhu lala. Tɔɣisima bɔ yɛn tahili, yɛli ma din mala. Tɔɣisim ma din mala, ni ʒiya tɔɣisiri lala. Man yimma. A'a, man yi pun yɛra ti yi pun ku gbaari ka n ni ku niŋ anzalisi biɛla biɛla m beni. Naawuni zuɣu m pa yimma. Di saha bia takahi pa gbaaga. Ni n ni lan chaŋ zamaatu ni ti nya n taba maa ni gbubi bɛ bihi biɛri m pa mali ma mi. Naawuni zuɣu n ku lan kuli. Din ka Dagbaŋ kpamliya ni yɛli ka bɛ zaɣisi, di ʒirila garawa. A ni kuli yɛn kurigimi nti lɛbi pakuri paɣisarili ka bia kani, yiɣisi zaŋ a nɛma kpɛhi duu. Yiɣisima. Di bo m-bala ba. A daa pun yɛn kuli doo ŋɔ kaman bɛ saɣiri tira ni a kuli. Yi zuŋɔ bihi suhuyurim ni galisi nyaŋ yi laamba la zuɣu ka n ʒina. A mini a tab bɛn daa nyɛ yiŋ zuŋɔ bihi ayi, bihi atata. Ka a kuli yili maa ni ti beni n-diri wahala hal ni zuŋɔ, hal n duɣirimi gba. Galisuŋ dini ka a na nya yili maa ni. N sani lan tabisa bɛ malila yaansi. Din ka m baɣi yili ŋɔ, n ŋmanila pakurigu, n ŋmanila sonya. Ka bɔ ka man niŋ Naawuni? Bɔ ka n niŋ? N Duuma Naawuni nyɛla nagaŋa. Naawuni ni tahi nachim na yili ŋɔ. Ka o gom gbaya ŋɔ yɛli ni o karila o paɣa naba na. Ni chɛ ka o baŋ ni ka nyin ka Naawuni daa nya, ka ŋun ka Naawuni daa nya ka nam. Ni wula? Yaba wunti yɛn da. Adai, bɔni bɛn na maa yɛ wiase no. Ewiase ha bɔni bɛn na maa yɛ yɛ. Na Jimmy, wo bɛba abɛto me wɔ fie ha. Ankara te paa ma yere mu. Gaafara. Gana gaafara. Ma alaafee ka ti kani maa. Fajima mini dan ka nangbani kpeeni sa kpɛbi sunsuuni. Ti yi ti kana ti nya o bihi o ni biɛri ka ti di sɔha ka gbaagi a gbali ka o labi kuna. Ka o zo. Di sa ku niŋmi ka o zo. Ka yi dola ni ti nyuri bɛ yili ŋɔ. N-gbaai n gbali ni ka n zaŋ o ti nya. A yuli? Kpaari o. N-nya n gbali. Matiri yɛn sɔhimi ka di beni ka a zaŋ o ti ti ka ti zaŋ o zaŋ. Kpaari o. A mini Fajima ŋuna daŋ amiliya ni. Goli bɔni ka bɛ daa niŋ Fajima amiliya, goli bɔni ka a daa niŋ a paɣa maa amiliya. A mini a paɣa maa yi bihi ala? Bihi ayi. Ka o lahi mali pua. Ka bɔ ka a boli Fajima? Mɔɣuni binkɔbigu bee o? Vɔntulu. Bee ka lala? To m bɔrimi ni a baŋ a mini a kpee ŋɔ maa a boli o la mɔɣuni binkɔbiga ka boli m bia maa mɔɣuni binkɔbiga. Yɛlima ni o bom paɣa ŋun ni dɔɣi ti o ka m bo doo ŋun ni dɔɣi ti m bia maa. Kpaari o! Kpaari o! A ti nya ka India yɛli yɛtɔɣa hali ti ni na hii! To o nimmoo laɣisi ka o yɛla maa. Man je na hii m yɛn wum. Kam ni kam ka a yɛli m yɛn wum. Ma zaŋ soli. Kpaari o! Dɔɣim ŋuna Naawuni n-tiri dɔɣim. Di mi yi di nyɛla kpaŋmaŋa bee yaa n-tira Naawuni zuɣu. N-ŋɔ, n-ŋɔ, bɛ daa mali bia ka chɛ kpɛm kani ka bɛ bi chaŋ bee ka m mini o n zo m-bala kpɛm kani ka ti bi chaŋ bee ka o wuhi ti kpe ka ti chaŋ. Ka bɛ yɛli ni dɔɣibu maa di yirila doo ŋɔ sani na bee di yirila paɣa ŋɔ sani, yi ni chani maa bɛn yɛliya ka yi woligi ti ma. Zom Naawuni, kpɛm kani ka yi bi chaŋ, dɔɣitɛm kani ka yi bi chaŋ, ka di yirila doo sani bee ka di yirila paɣa ŋɔ sani na. Yɛlima, di nyɛla m bia ŋɔ sani ka di yirina ka m mali m binwolisira ka mi ni Naawuni ti ma. Di mi nyɛla o sani ka di yirina ka o gba chaŋ ka o niriba ti mali o wolisira. Ma, di ti guhimi ni saha kani. Saha n-nyɛla. Najimi, Najimi m bi bɔri ni n wum a naŋgban ni yɛtɔɣa. Najimi, a naŋgban ni yɛtɔɣa biɛhigu kam ka aliheri ti ma. Wani bai na maa yɛu mi di wu ka n dila asamli ka daaligo ka n tuma. Najimi n yi di asamli zuŋɔ dabisili ŋɔ nyɛ wuhi ma ka n yɔhi ka vuhi lu m puli ni ka n di. Naawuni zuɣu ka ti, Naawuni n-tiri bia. Naawuni ti ni dɔɣiri ŋɔ maa ka ti yaa n-chɛ ka ti mali bihi maa. Doo mini asiri ka a ʒiri maa, ka nabi din ni ʒi siŋgiri asiri hal ŋun ni ʒi ŋɔ a dolo yɛla yola injin ka nura Naawuni daa zaŋ tim o ka o zaŋ vi kuli nti kuri o suli. Ii, a maŋmaŋ ku mi ni a ni mi ni doo yɛn niŋ shɛm ka o bi niŋ li, ma suli ka o ku a maa. Baŋa ni so baŋa ka a ŋa kiya, taalibo ka n tuma. Wa yɛlimaŋli najimi. Nyama, so nyama m bi niŋ a yɛda. M bi niŋ a yɛda dunia ŋɔ ni laahira ni a nyimbil lan go n-kpa n dundoli polo. Tim so ŋɔ zaŋm o ki. Najimi, a ŋmaligi lihi a nyaaŋa a nuzaa bɔɣu polo ŋɔ, Naawuni yɛn bɔhi a tiŋa. N ka ni yɛn yɛl a yɛtɔɣ shɛli. Di ka niŋdi li. Wa! Wumma, m pahi n suɣuri ka yi zaŋ o kuli. N tɛhi pumpɔŋɔ a ni ʒe ŋɔ maa a kana n liribu na yili ŋɔ bee o? Eno, di nyɛla n liribu ka a kana, man ni ʒe ŋɔ maa m mali zabili appetite pam. Man noli ni nyaɣisi pam zaŋ kpa zabili polo. Tum man dini n tariga Naawuni zuɣu shee di na ʒe niriba n sagbani ni ka di nyaŋ ma ba lee nyaŋ dundɔŋ ni. Man pahi n suɣuri ka yi zaŋ m bia kuli nti ku ka m be yoli. Amaa nyama, mi ya wumaani, mi ya wumaani. Najimi to zom Naawuni, a piriba, a piriba o kurigimi bee m piriba n kurigi ka dɔɣi yi daŋ ni ka di be di ka ti ni daŋ ni ka daa man bia maa ʒiya hali ni a ti kurigi paagi a piriba maa ni kurigi paai shɛm maa ka a naan nyɛ bia to Naawuni ni bɔhi tima Najimi n chɛ a mi Naawuni nyama saŋ ŋɔ ka yi yi saŋ ŋɔ ka yi yi. Wai! Kɔmɔnɔ ni ŋɔ kpɔɣi ki yi. La ilaha illallah. Di ŋɔ ti ni ni yi yili ŋɔ ka chɛ yili ŋɔ n-taa. Ti ni ni yi yili ŋɔ ka chɛ yili ŋɔ n-taa. Wai m pɔri Naawuni zuɣu Najimi a ni ŋmani ʒili a yi yili ŋɔ. Najimi a yi yili ŋɔ. Naɣila ma di kɔra niŋ ti ni a ku yili ŋɔ ka nya. Naa zuɣu bi yiɣisi ka bi fiɛba kuɣu ŋɔ taha zuɣu nyɛ shɛli ka bɔhima. N kuma, Najima a ni n kuma. Wula. Wula. Zaŋ suɣili, zaŋ suɣili. Niŋ maa niya. Di kuhira. Di kuhira, lala bi viɛla. Dɔɣim maa. Chaŋ ti yɛli paɣa ŋɔ paɣa dɔɣi so dɔɣindi bɛni m ma maya ma ka a bolo. Ti paai. Ti paai. Zaŋ suɣulo. Jiŋa muɣiya ka sokam kumdila naa maa yuli. A sɔri kpɛm muɣi ka bɛ gba kumdila Jehova wato yimbala. Paɣabu kam ye di kulla naa maa yili. M baafa suhugu baagu Naawuni beni ka bo kam. Sarati yɛltɔɣa m-bala to di mi nyɛ sarati yɛltɔɣa doole nyɛ ni mali lan ʒi ninkura maa nyaaŋa n-tam o baai kamani a kpahimbu puuni wula n-sa ti yɛn ti niŋ because maa mi ti yi niŋ a yɛn kpɛmi ti daa because ti ku yo n ku mi ni n ninkura ŋɔ bɔŋɔ ti sa n-tooi ku yo ka bi lahi suhi so di mi tu ni ka a sarati maa nyaaŋa m-bo laɣ shɛli ka di zaŋ naa kɔŋ kpe daa ti da nɛma. Man, kama sai a yɛn tim ninkura definitely shee a mini a paɣa lan labi n-nyɛ taba nyaaŋa a kpahimbu puuni a sarati maa a lan tum. A di musulinsi din ku pɔli shɛm. Maya, maa mi lahi kaman ma biɛɣuni yi sa yu a sarachi maa, a yɛn chaŋmi ti daa a nɛma, a ku yɛn dala a nɛma. Ankɔna, tɔli, duɣuli. So yaa, n di yɛn nyɛmi na tɔɣisi kaman bia maa 10 million ka ti suhi ba ka yo 5 million. A gba so ka m bo 1 million pahi a di 5 million maa zuɣu ka di niŋ 6 million. So ka naa zaŋ ti a ba ka a chaŋ ti daa a nɛma a kpahi a tɛŋ di niŋ viɛnyɛla. Di chaŋya. Because man mi lan laɣim maa o, man mi ba pam, dama bia zaŋ o ka ti yo biɛni bɔri ni bi suhi. Ai, so ni mo ai zaa ka yɛ. Biɛɣu ti seen kamina. A bi kpuɣili ni mo. Amna, nyama n bɔri ni a baŋ kama pumpuni a pa lɛbila ba suhu paɣa ka dima amiliya paŋpaya ka a yɛ shɛm ŋɔ. Amiliya bila, amiliya bila, amiliya bila. Hey, Amna, serious ka nyɛla maa. Nyama, di ku karim ku nyɛ shɛm. Biɛɣuni shee n nyɛ wasa ka nyama doo kam nyɛri bi paɣa viɛlli kaman man man yi nyɛ zaa kum viɛla a ko miliya paɣaba puuni zaa ko miliya to ya A nyɛ ka zi gbaaba. So ba Yo. So ba ka le. Sai. Ai. Thank you. Doo kani ka yɛn yo asarachi ka bi niŋ ba di doo kani a mi a gba mama ti chɛli mama doo kam nyɛrila o paɣa viɛlim saha shɛli paɣa ti ʒi o sani dunia zaa kom viɛlim dunia zaa kom viɛlim. Ko ka n niŋ ti ŋɔ zali yim yɛla mi ti ki ko n mahi lala a bɛla mukaba walimu walimu ŋɔ yina ti ti yɔ ni pa Ka bi yim yɛla ŋmɛ ti ki kuli bɛ duu ku paai yi ku dɔni. Ka kuŋɔ ka n niŋ ti maa yɛ yisim ka zaŋ kuɣu ti a biɛla yim yɛla ŋmɛ ti yim yɛla ŋmɛ ti ka gba ku yisa ti palim biɛni a bi kpɛri na dina a maagi suhupiɛlli n niŋ maa yi maa niriba maa kana n suhu ku paligi paligimi ti bila n A yɛli maa ni wula. Ni bi bɔ ni bi yi bɔ a zuɣu ni ka di niŋ binshaɣu. Suhupiɛlli maa yaɣaya. Lahi saɣim bala. Ni bi bɔ ni bi yi bɔya ka di yɔ a sarachi. Ka sarachi mi yɔ bɔnkpala. Ka sarachi ku yɔri ti mi zaŋ ti paɣa tiba. Zuɣuya niŋ shili din tooi ku niŋ ka a bi kpɛm ni yɛn niŋ ŋɔ bia Naawuni bia suŋ ban zaŋ a kulisi bee biɛɣuni. A nyɛ saha di tam kanli zuɣu. Bee ni bia kuli yɔ a sarachi di bi lan tu ni yi gba bi bia. Yi bia zaŋ ya bi bin tiba. Ka daa yi niŋ yɛda. A bia yo asara N niŋ yɛda. A ba kpɛm nim ni ku yɛli shɛm dini ka ti man gba yɛn ʒɛya. Paɣa Naawuni. To di zuɣu yaa, di zuɣu niŋ ka mali n shili. Din tooi ku niŋ ka bɛ ni yuŋ ŋɔ bin kulisa bee Naawuni bɛ suŋ. Suhupiɛlli maa yaɣiya. A nɛma maa ni paɣali. N kɔŋ kpɛma ti paɣali. Ka ayɔnili mali mali ya binshɛɣu. Ka mali shili. Suhupiɛlli maa yaɣiya. Ayɔni maa zaa mali ya li pahi. Ka chɛ ni chani niŋ a ŋɔ ama. N suhu paligiya. N suhu paligiya mi ka di bɛ n yu ka n gba nyɛ yaaŋa. A di bɛ n yu ka n gba nyɛ yaaŋa. A nyɛ o ma. Naawuni bɛni. Doo ka a bɔri bɛ paɣa. A paɣa ka n bɔra ka n ku timdi o ka o tɔri ʒɛri tiri maa. N bɔra ka n niŋ jɛ bahi. Chɛya ka ti nyu tii. To Naawuni pali li. Suhupiɛlli biɛɣu ne ya. Naawuni zɔri zuɣu yaa nyom ti ŋɔ. N niŋla sichiri ni. Di dii bi lan tula ma ka puŋɔ ka n niŋ ti maa zaa. Mali zirigu. Puŋɔ ka n niŋ li zaa. Maa saɣiya. Bi nyuri maa. Nyom ti ŋɔ zuŋɔ suhupiɛlli maa yaɣiya. Kan baaba. A baaba chaŋ a ba kpɛm yiŋa. N yɛri ti ni o gba bɛni. O chaŋ a ba kpɛm yiŋa. N ŋɔ suhupiɛlli yaɣiya. Doo Doo ŋɔ yuŋ o jɛhi. Naawuni. Me. Well, the two of you are the camera. I don't know. Me? Ame yo afa pamma. Aku karam jinya. Ato ko mana famuta. Me? Be man basha. Agwa. Aha. Mama. Mansuru ya pamu yinga. Ah, sometimes you never reach shama so. O di ma lɔri. I'm your favorite artist. Pastor Ghana my thoughts. Ghana ŋɔ. Chu a yɛr yi ba yɛr buru ni yɛtɔɣa. Ŋɔ Ghana yi la ya. That's more than. Diction Gawan so. Ah, chu. Na da no. A ti yɛr yila maa. Kaman ka ku rapra. Ku ŋma ma ka so. Double. Double. Double T. O mali zuɣu puuni o bɛ nyɛ ma. Daddy kai man. No. Ana double T ya. Ma bi zab do. O mali zuɣu puuni. O zuɣu puuni la mi zaa o turila nɛma. A nyɛ sɔn tɔ o yɛ o turila. Daddy ma i bi mi rapper. Rapper nyɛla a ma ti ko yɛn so nyɛla rapper. Shi niri turi. Nyɛ maa mi ma ka so bolo. Ma mi double T bolo. Ma ka so mi double T n ka bɔya. Double T. Ma ka so bolo. To kpa nyuma ni na zuɣa ni bahi laɣa dira zuɣa deɛ tɛzi ma diɛm a na ku mɛ puwa ka mana bɛ tuba na na bi diɛm n na bɔrila duu ka a na bɔrila paɣa. Ana yɛn chaŋ shikuru n sula kuwa. Chɛma. Samara ŋɔ ni kɔn zaɣa paɣa jɛ bihi bi noli. Jɛmi piɛla la. Piɛla ayi. An bo yino liɣiri tima. Oye Naawuni. Lori maa tuma. Asa ba la tabi ma. Bai ma. Jale ya mo zo ka nyina ka ba. Musu ka ni sa. Mai kuma ya ne la no de. Na po po. Ba ku za ki. Kisimna. Mira, jeje. Kan ku ba ra ita a wasa ko traba. Me na yi da dawuti ya. Ga dan ta ba ni. Na magasu. Magasu ne mi. La ka ba yi dida. O jin sha. Ona ba ne na dawuti. Jin wa kan min mai. Na war mun tira sha. Mun wa ti ma shi tura wai yo. Ana kan wura brown lips of pobe. No yo yo da di dan sha ya. To, ma ba. Muna. Muna ya. Na. Ma kalipo ma je da na. Okay. Ai on bor ma ka su ni da ka zo an kare ko da ba ta ya. Ko ye ma no na je ma ka su no double si ko de so ami ye ma no double ko. Ja jipi ma ma. Double si ni sha ta ma zi o twi ka no to. So so ma sa. Amara. Yi kpɛra zuɣu mi sa. O. Nye yɛn daa puni ŋɔ yɛ. An ti. Na. Zaŋ kuna ka. O. Zɔri, a baa be o niŋ maa zaa a yihi o nyɛ ya. N niŋla daba shia ka chɛ n chani ti kpuɣi ma ka yi chɛ a ti doli di ti gbara. Yɛlimaŋli n-nyɛli. N ʒina. Nyin dee mali bipuɣiŋga ka o be duuya ka naɣ a pɔb pa taali nyɛla, amaa n ni paai shɛm ŋɔ a di tuya ni yi nyari n yiɣisibu. Bɔzuɣu yaa a ni kana ŋɔ maa, ŋumbɔŋɔ ka n yɛn mali sɔŋ n tooni. N yi yuuna, n yi yuuni ni taŋ a yɛla. Di zuɣu yaa a ni kuli paani ŋɔ maa, man deeg o m ma ni n sɔŋ ni n tooni. N nyɛ so di lahi niŋ ka zaawuni lahi paai a nyuɣu kɔtaɣi nɔhi kpɛhi. Binkɔbiri ban beni maa moo n-taɣi ba kpɛhi. Di zuɣu zɔri n nyɛ yɛm. Baari ŋɔ diɛmdimi maa. N nyɛ yɛm. A bi lahi yɛn kuli yaa. N diɛmdi wula? Ayi m ba. N diɛmda man lee ka bia ŋun ni koma ka yi ni mali bihi ban ni kɔŋ yaa. A ti ku niŋ li. M ba o ko chani shikuru maa. N fa ŋɔ din ka shikuru. M mi ku tooi zaŋ o niŋ shikuru. Ai, man gba yi zaŋ o niŋ shikuru. M ba o ku tooi chanila ti kpuɣiri o ka kanna. Shikuru ti mi bela taba ni so. Shikuru ti mi bela taba ni. O man ka yiko din ni tooi yuli o shikuru maa bee ka lahi ka a bɔri a yɛla. Abba, m ba ka lahi, abba ka lahi ka. Kaman yi ka yiko, n yiko n-nyɛ nyin ŋun ʒiya ŋɔ. To biɛɣu di yi maa yiŋ maa ka a ti kpuɣi o tahi shikuru maa ka yuun o. A kuli kana maa, zɔri sheema, zaŋ a baaji kpɛhi yaa. Ai, m ba. Zaŋ kpɛhi duu maa yaa. A yɛn bela yiŋ ŋɔ maa. Zaawuni lan paai ka n kɔrigi ŋmambila ka a paɣi duɣu ka ti di yaa. Ee, kpɛma. A kuli nyɛ yɛlo ba. Ni n deeg o mi yaa, domi n ku tooi yɛn ka kpari ka yi mali kpara. M ba, a di cham ka n yuli o baaba pɔi. Wɔhu n-no tɔŋ maa, shɛli lan beni, wɔhu yi no tɔŋ di kpalinla tiŋgbani ni. Ni m piila ban nyɛ bia maa, man bɛ yɛn ʒe ni o ti pii ti ma, man pii n ni bɔri so. Wula ka n yi doo ŋɔ? A kuli nyɛ yɛla yaa ni man piiga ni na nyɛ bia yaa. Ŋuni bɛ saɣim? Ai kuli nyɛ yɛla yaa ni man piiga m ma nyɛ bia. Ai o saɣi ka bi yura. O saɣi ka bi yuri yaa. A kuli nyɛ kuɣu. Ka daa bɛ saɣim la puma. Chɛma. Amma ma chɛŋ ti kpuɣi n-nyɛ yɛm shikuru ka ya chɛ ka n zaŋ o doli ni n ti pɔba ya dini n-daba yi kaman n chandi maa ni. Ka chɛ ka m ba teei ni n nyɛ yɛm kula n-doli ma kuli ni di be kaman ŋun deegi o ma ni ma yili bia ka ŋun deei ma. Yoo dim o. O bi dim o ye, man gba tɛhi ni o diɛmdi o ma. O ku start n tɛhi ni o diɛmdi o ma. Ka m ba ti ku niŋ nimmohi ni o deegi o ma. Ka m mali ti ŋmali o bi garigiri ma. Ka yuli bia maa ka o sukuu maa yi dɔɣi ma ni o gba ni tooi zaŋ o chani shikuru. La, ai, o yi kpɛra m ba, Dimbɔŋɔ maa diɛma m-bala. O bi diɛmdi o yo. Hali o yɛlima ni hali a gba ni ka a ni yɛn zaŋ o da. Niŋ gba. Eh. O diɛmdi o maŋa. Din chɛ ka n yaa yi o diɛmdi maa, a mi ni n nyɛ yɛm n tuuli bia n-ku bala. M bi tɔɣi bi so pahi ŋɔ maa. So hali o di bɔri o di bɔri ni o deegi o mayili bia, mayili bia bi chani lala. Man gba malila ninkura, man ni daa yɛn bɔri maa ninkura daa yi kuli bɔhi a tiŋa maa. So definitely hali o kuli n bɔri m bia, m banim gba yɛn ʒinimi ka bɛ zaŋ o ti o. Amaa ka nyɛ. Nimmohi yɛltɔɣa ka n yɛra ŋɔ, man wulila m pahi jee, man gba tɛha ni o diɛmdimi, ka m mali ti ŋmaligira ka o lee nyɛ yɛm ni o kpɛma. O nɛma ka nimaani, o binshɛɣu shɛɣu ka nimaani. Ka a deegi o mini uniform maa, ka n yɛli baa, chɛ ka n yɛl o baa, o baa ku saɣi, ka o yɛli hali a gba ni kana ni o bɛ yɛn zaŋ o tani. Ni hali n gba yi kana. Ɛɛn, ni hali a gba ni kana ni o bɛ yɛn zaŋ o tani, ni dɔɣi ni ŋuni n-dɔɣi n gba zaa. No problem. Loori maa kii maa, ka o sani polo ka ka. Ya, dini n-kpɛya ŋɔ. Chaŋ ti deegi o. A ma o yɛma, ni deegi o. Okay. Shɛli chaŋ ka ti nya. Bana n-de so. M paɣa n-de m paɣa n-yi ka di tooi bilifu ka n dabali shikuru di saha paai ka o chaŋ ti kpuɣi ni ka o doli kpɛna ti puhi a ni ka a nya bia maa ka deegi o ka yɛn ni mali bia ka a deegi a ni a tɔhi o nuu. Ka n yɛn ya yo yɛltɔɣa ŋɔ maa yɔhimi biɛri. Dom ni yɛn ni yɔhim biɛri ŋɔ ka n ti lihi ka di ŋmanila o yɛltɔɣa maa zaa ni di lihirila yɔhim maa ka yɔhim la nyɛ niŋ ŋun pa nyɛla. To ka n dolila ni m maŋmaŋ deei n tiri o bee ka n deegi n bia kuli domi n na bi baŋ di gbunni. A yi bi baŋ di gbunni, a bɔrimi ka bi baŋ di gbunni. A paɣa maa, a ni kpuɣi o kuli a yiŋ hal ni yo m mi kana ni nti di o. Man baŋ ni o gbubbi ko n-nyɛ ma. Ka bɔni ka n yi kpɛrilana, o zaŋ n yi kpɛrilana na ti buɣi. Ka n nya ka n yi kpɛrilana ni ʒiya maa, o saɣiya ni o tooi taɣi nɔbihi kpɛri ka taɣi biŋkɔbiri kpɛri. Ka n deeg o ni n yuun o, ka a kana a lan ka a ti bɔhiri. Bɛ ni ku yaa ni man deeg o maa, yɛtɔɣ shɛli kam ni lan kani. M ba ni deeg o, yɛtɔɣ shɛli kani wa, man zaŋ o tɔhi shikuru. O bela sani ka kɔŋ shikuru karimbu. M ba Najim Naa deei so. Ami, ami. N ŋɔya, maa kaman mayili tɔhigi bia. Din malila din doli so shɛli chani hali ka mali ti tɔhiri bia. Man ma yi gba dii bi tɔhigiri bia yiriŋ lala. Garama ka a di ka tɔhigu. Ɛhɛ, di zuɣu ka n nyɛ yɛn niŋ din so n yɛli ka yi mayili bia, a so di ku tooi dɔɣi o bia, mayili nim di ka a ti kpuɣi bia ni bi tɔhigi o ma. Di ku tooi chaŋ lala. Din zuɣu yɛn suhimi yaa, bia maa na pɔra. Baŋsi nyɛ o na bi saɣi mayili kundi. Di zuɣu yaa, maa mi ŋun na nyɛ n tuuli bia. Laadam o ma maa, n tuuli bia baya. Ŋun ŋuna o saɣila dooyili kundi ka kuli maa. Ŋun saɣila dooyili kundi ka kuli. maa, ni deebu maa, o yiya paɣa sani ka o be maa. M mini o yiya paɣa zaa n-laɣim gbubi o. M Najim, a lihi a maŋ zuŋɔ dabali viɛnyɛliŋga. Kaman jinjɛhili bee dɔr shɛli bi gbaai ma. Ka chɛ a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ kaman hankali poolilan ni tooi di ŋɔ fiila. A kpɛla m-bo. Tɔhigi bipuɣiŋ. A kpɛla m-bo. A kpɛla m-bo. N bi kpɛri a booni. Ka di a kpɛla n-tumda. N bi kpɛri a tumda. Ka o ma maa m bi gbubi o mi gbubiri suŋ ka a nya o ka boo maa. M ba Najim, ma bini maa, ma bia maa, bibilifu n-nyɛ o. To m bɛ n-taai zuŋɔ, bɛ n-taai biɛɣu la. A diɛm ma ŋɔ. A diɛm ma ŋɔ. To man mi ni ku yɛla shɛm maa suhu chɛ kuɣili. Lala. A ni yɛn chaŋ shɛli kam ni chɛm ka boli ma ka. M ba Najim, Naawuni zuɣu yɛtɔɣa ka a ku yɛli maa. Oo, pa Naawuni zuɣu yɛtɔɣa. N ku nyɛ zaɣibili ŋɔ ku kpe a ti gbaai ma n tuma m pahi n wahala zuɣu. Wahala din sani, m bia, mani n dɔɣi m bia, mani n niŋ su. Man mini man gba dɔɣila bia maa. M ba Najim, a bɔri a deerila, a deerila, a deerila m paɣa maa. Ai, di yɛlila yɛtɔɣa, a bia maa pahiri ma. Ai, wula ka yi nyaŋ ninkura ka tumdi yili ŋɔ? A yiɣisirila n suhu pahiri ma. N dɔɣi m bia ka a yɛli ni zuɣu ni a je o, ma yi bia n-nyɛ o, o na mi o yuli balibu ba. Lala yɛn bu ma. M be m bua mi, man lee yɛli zaŋ ya m bia ti ma ka ʒi. A be m bu ma, amaa n ni ni ka a lee ti ti ma. Shɛli wula ka gɔn niŋ n yɛn nyɛ ninkura ŋɔ ka sometimes ka niŋ yɛltɔɣa ka a ti yaɣi binshɛɣu ti ka bia yɛra li. Wula ka wula ka di ŋmani. N dab N nyɛ yɛm. N ni nyɛ yɛm. O nyɛla sarati. Man ku tooi gbubi n nyɛ yɛm, ŋuni n-nyɛ ŋun ni tooi gbubi n nyɛ yɛm, di zuɣu ka o lari. Ka lala ka n yɛla maa, hal na n chaŋ, hal na n yi ka di tooi bɛ fu ka n nyɛ yɛm shikuru kpuɣi saha paai ka o chaŋ ti kpuɣi shikuru ka yi ni niŋ taba yi ka o do kpɛna kpe ka o zaŋ bia maa kana kpe ka a deei bia maa ʒi ka yi ni mali bia ŋɔ. Bɔzu ka a jima lala fila. Pumpɔŋɔ o ni chaŋ shikuru shɛli so a yi deei o wula ka a bɔri ni? O ni chaŋ shikuru shɛli maa, n ku tooi yuli ka o chaŋ shikuru maa. Shikuru maa di yɔri a Yɛlimaŋ shɛŋa beni bɛna jimi di tu ni ti yɛri li. Yɛlimaŋ shɛŋa beni di tu ni ti yɛri li. Dama bɛ bi piiri ma yili bia la. Naŋgban chuɣu chaŋ ti nyɛ ma muna afi. N jama! Laa ka bɛ gari ni yɛltɔɣa. Yɛlimaŋli ka man yɛli. A yɛli yɛlimaŋli ka gbe kum na zuɣu din mi so ni a ŋma ʒiri ka di. Dama bia kpɛm sani m-bala. O ka bia shɛli polo pahi o zuɣu. Ka nyini nyini zarima. Ka deeg o na. Koma! Kaman mini a bia kpɛm sani nyɛ bia maa. Ka o mi nyɛ bipuɣimbila. Ka o nyɛ bipuɣimbila. Ka daa nyini wuhi nyogaati. Ah, ma, mo yɛn na kpɛma. Ma yɛn ni ma kpɛma. Yɛ ka daa nyini wuhi nyogaati. Ma na yo, ma yɛn lɔri kpɛm mini a yɛtɔɣa puuni. Lɔri kpɛ. Di saha bɔrila bia maa. Tɔ, di pa tali ma na yi maa nuu. Amaa Naawuni zuɣu, a nyɛ bia maa yi bi labina. Na da tu binshɛɣu na niŋ dagba di kpe n labi niŋ. A yɛ ban guhili ke. Lala. N yɛ ban guhili. Naawuni zuɣu ka yɛla maa. Ee ayi ban guhili ke. Biɛhigu ŋɔ ni be shɛm pumpɔŋɔ yaa, n yi daa dɔɣi bipuɣimbila ka suhiri a dɔɣi tiri, a ku lan dɔɣi. O ku nyɛ ninvuɣ yino, nyin suhim a dɔɣi tiri. A yɛli ŋɔ ka di yi shɛli a dabisili. Ŋun lee leei liɣiri la. Sokam daa mi o ninvuɣ yoli n-nyɛ. Zuŋɔ wula n-nyɛ. N yɛli ni so daa ku yi ka ti yuuni ka o chaŋ ti zaŋ o ti kuli. Zuŋɔ a kpe yi shɛli a yiŋa a ni lan baŋ. Di di be yili. Ee, n bala. Wula. Tuma bɛ. Nyɛ ka nyɛ bia ka n suhu bi saɣim shɛli. Ni wula? N ba Kushina naa deei suŋ. M mini m paɣa yɛltɔɣa, bɛ yiŋ yɛltɔɣa. M paɣa n-zaŋ dafali chaŋ bɛ yiŋa ka o ba ti deegi o ka yɛn ni m ma yili bia. Bɛ bi mali ma saawara yɛltɔɣa shɛli shɛli kam mini ma sunsuuni. Di saɣiya yaɣa zaŋ o chaŋ ka o ti deegi o. Ti yila n chaŋ ti kpuɣi shikuru ka yɛn ni niŋ daba ayi ka ti chaŋ nimaani ka zaŋ o doli nimaani nti puhi o ka m deegi o. M ba Gushena ka m mi lihira ti daŋ ŋɔ maa puuni nyini n-nyɛ ti ninkuri kpee n ku tooi niŋ binshɛɣu ka a ti wum di nyaaŋa ka di galim di zuɣu Hamna ba m-bɔri ni yɛli ni o labisi o n-doli ti ka mali bia la ka mali yili bia ŋɔ ka mali yili bia ŋɔ biɛɣu ka di mi yɛn niŋ ka o gbubi bia maa din ti doli di nyaaŋa m mini o ni kpe kpariya m-bɔhi. N ŋɔ yɛn beni ni a niŋ alibarika niŋ a ni ba shee. Di tu ka a dɔɣila bia ka bia maa malila hankali. Lala n-nyɛ li. Bee pa lala? Di ni niŋ. N ni yɛri yɛtɔɣ shɛli o pa nyɛ yɛtɔɣa baa. Man yɛtɔɣa ka o yɛri ŋɔ domi man nyɛ a napɔŋ. Lala n-nyɛ li. Yɛtɔɣa ka mi niŋ maŋmaŋ ka a timda. To ŋun deei bia ŋɔ ba maa, bia ŋɔ ni ʒiya zuɣu ti lee yɛn yo o ka hankali. Domin ma yi biya pade daani kulikuli maa ka gba ko n chaŋ daa ti Ntiri yo chi chena. N zaŋ kulila ti O dɔɣim na. O mi na bɛ ba nima. O mi na bɛ ba pie nima. Ka o daa piili bi tuuli ma yili. Bia ŋɔ mi bia ŋɔ chɛ ni ŋɔ yɛla. Hamna mi nyini ŋɔ zuɣu ti to. Gula ka ti ku ʒiya ka ti ʒi chi. Ka bi mali ti so saa. Ka wara. Ka di ʒi chaŋ ti ti a ba. Ti dɔɣim ti naan. Ka ti piiri n zuɣu n da ba kpɛm sani bia. O bi kpɛm sani n zuɣu tiri o ma yili bia. N ti yin yɛra. Dagbali la ni nyɛ. M mi wumsi o. Yaw. Kpɛm ti deei bia maa ti n ti tuma na. N ba piri yaw. Ni yɛri maa n chaŋla yili maa ni. O ti yɛli. Ni ti deegi n daba. Ntɔ. O ni bia maa o ku labisi o tiŋa. Niri ni o bini. Najimu. Man ni bɔri shɛm. Tɔ. N ba piri yaw di nyɛla o bia ka o bɔri ni o deei. Ŋun deemi o bia. Ka ti ba deei ti bia. Amaa o yi kpahi yaɣa din nim maa zuɣu. N bia maa ka mali bia ni. Amaa yaa bi yɛl o yiriŋ. N bi yɛl o yiriŋ. Amaa di chɛ n bi yɛl o yiriŋ. Amaa yiriŋ maa yɛlibu chɛni dini chɛni. Ban suɣuro. Yaw. Dagbam n ŋmɛri ŋaha yaa. Ni o deela dabirigi paɣa ka ni o bia. Ni chɛ ka o baŋ. Ka o ba niŋ daa gari. An to fam paɣa amaa kin dɔɣi bia. Ka nyɛ najibu yɛ laafoo. An nyɛ ti diɛmbu zuɣu dɔɣim kpamla a kpɛ mam. Dɔɣim kpamla a bɛ babi ŋɔ zuɣu bee. Yin yɛli ka o kpɛ. O tiri na kuli yɛli o. N niŋla hali safili ŋɔ ni baŋ ka yɛm ŋɔ bi saɣi. Bi saɣi tumdi a tuma. To ʒiya ni chaŋ dimaa ti paai o n bɛ nyin ku ʒi. Kumbuŋ niŋ bi soba. N dɔɣi bia n so ku ʒiya ka ni ʒiya ŋɔ n dɔɣim kpini na. Ka bɛ o tuma na ka n tuma. Kulmiya, wancan wanzan wana, wasu mamman na kyan limani. Zaŋ chaŋ di tooi bila ki yi chaŋ ka o bi wumda. Nyin dɛri zaŋ niŋ ti nuu ŋɔ, nyin dila bɔri yom. Wan diɛɣu na, yɛɣu ni diɛɣu na. Ah! Kpɛmiya. Biɛri maa yaɣaya. Shɛ ka ti ka n yaari kansa ka ti chaŋ ti zooi mali. Gida ti kaya ka niŋ. Wait now. Wait now. Wait back. Wait down. Wait down. Wait down. Wait. Down. Ababa. Ngule! Ngule! Bia n chaŋ shikuru ka a nyɛ ninkurigu a mi ni bi bi deei bi bi piiri bia ka ba bi la bia bi dɔɣi ka baa la pa chɛŋ kuro mi bala ka bi yɛn dɔɣi ka a ni chaŋ a gɔrim n ti nyɛ o piini maa chɛ a kani n zaŋ kuli na yɛn wumsi mi ka n bia shiri ku chaŋ shikuru ka a mi mini nin diɛm bi nyɛ a najimu bɛ ka yɛn ti gbaai bia maa. N yɛli daa deela bia maa. Bia maa boola ka n daa piɛ o. N daa bela piwa boola ni. Wula kama a din ʒe ŋɔ so ni niŋ la ka a deei. Bia maa n yi bi nya o zuɣu n mi na deentali maa di ŋmaa m maa. Hali n yi deei bia maa ka deentali maa ka di ni ŋmaa m bɔri. Domi tinim m-bala bɛ bi piiri ti bia ma yili. M ba kura pahi so. A ni kuli nya yɛb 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 maa, bɔɣa lee bɔra. Chaŋ! Di bi tu ni a lan bɔri ma lala, bia maa ka m bɔra. Bia maa ka m bɔra, m bɔrila bia maa. N ni kana ŋɔ maa, n yɛn ʒila bia maa kuli. A lee zahimmi ka n ku tooi gbubi bia maa bia? A zahimmi ka n ku tooi gbubi bia maa? Ka daa nyɛ n zahimmi ka a ku tooi mali ma saawara ka deei bia maa n yɛda ni bee? A ni deei bia maa yɛda ni naai ka man su bia maa. Man gba malila kpamba, m bɔri ni bɛmi. M bɔri ni a baŋya, bia maa, man gba dɔɣila m bia maa, n gbib o la gbibiri suŋ ka yi ti nya o ka bɔr o maa. Ka daa tɛhi ni bia maa be sani, n ku tooi gbib o. Ti ni daa yɛn bo bia maa yɛliga Naawuni zuɣu, ti daa piigi o mi sampani. Ka bi kana nti bo guya n-jɛmiya ka yi zaŋ ti yi, ka daa ti niŋ ka niriba. Amaa ka man yaaŋa m-bala be o. Ka daa ka ti niŋ bia m-bala be o. O ni nya a yaaŋa maa, ka daa ka ti niŋ bia bala. Man yɛlimi ya, o nya a yaaŋa, o kɔŋ nya a yaaŋa. To m piigi o m ba yili bia suŋ, m piigi o m ba yili bia biɛɣu ni. Ka n yɛli ya, M be n saɣili zuŋɔ, m be n saɣili biɛɣuni, m mi be n saɣili dali ku mali ku wara, n yi saɣili, n yi saɣili, din ŋuna naɣila bia maa naɣ kpimi, baa ka ti tɔhi o ti taba. Tɔri bɛ n niŋ zuɣu, di mi bɛ niŋ m mi bɛ ta, a yɛn chaŋ shɛli. Ʒili ka a ŋma, a yɛn chaŋ shɛli. Ya ʒili ka a ŋma, najibu, ʒili ka, ʒili, ʒili. Ʒili ka wɔ binshɛɣu kuro ba ku tooi shɛli ka so ŋarima n di. Fara a liri a liri ma ya. N liri mi n liri mi. A liri ma yaga. N liri mi ye. Bumma bumma. Di mala ma Ya tɔri ma. bumma. Di mala ma tɔri ma. Ya bumma ye. Di mala ma tɔri ma ka ti sabili ka mɔsi sabili. Taa sɔŋɔ ma. Ya jɛ ka ti sabili ka mɔsi sabili. Di jɛ ka ti sabili ka mɔsi sabili ye. Ya di jɛ ka ti sabili ka mɔsi sabili. Nyini ni ba bɛ yanga. Yin ti la bi ba sɔŋ. Bi ba ti ka. Ba diibu. Eh. Ya chɛ. Ya diibu. Bi maa yi kula a gba ku kpɛ duu ŋɔ ni. Ni la yi su duu ŋɔ ni. Man nyɛ ku ʒi bia maa kuli a bi gba ku ka kpɛ duu ŋɔ ni mani ya. Pa zama bi. Kama kanena kashana masha. Oh, webela uku. Jini shai. Unani ai ai gaga. International fisherman, fisherman, fisherman. Una. Ina la zone 2 plus, a zone 2 plus, a zone 2 plus. Hey, man kanena masha. Man kanena kashana masha. Man kanena masha. Man kanena kashana. Tin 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 tin. Ami bi shɛm. Ami bi ŋɔ zaa tib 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 tib. Naan zo ka yaa chani sirigiri waa maa shɛm maa. Amaa yaa malila surprise. What a bombshell. Bombshell. Oh, what a Yaa malila bombshell. surprise. Mia Vita. What a bombshell! What a bombshell! Eh? Abanya. Safari, safari. Bet. Bet maya. Bimana kunna. Bimana nanu bishama. Du vo garma wo ka chamban ba. Be, bima ngu ba wa. Agrati, tinti tinti tinti. Mada ma ki dasi. Mama kam, ma yɛn pili tura. Nyanga yan go. N niŋ shɛm n bɔri ni kaman dee yi bɛ n fa ho yi ko n pula tabila halli ka nyɛ ŋun yaa nyɛ ŋun kpe. Ye baba, ma boluro, ma tala gwe, ma tala gu, ma tala lu, o ya lura. Ya ba. Mama. Ayo. Mama a ti nya bon la bun wa man kar bun ya ale. No. Ma na kar bun ya a zan zan ma. Ba tu ma kan. Zan ma. An kar bun ya da awa da karan ba. Na wa kar bun ya shan ma ma. Ne na so. Ya kisun ki. Na an ba kisun ma. Ba. Bona. Manja. Manja. Manja ya ka. Ba. Bona. Kabana zabu. Ai yimshiji nim yani n zo ka bi zabi shɛm maa ni bi bɔri ma. Ni bɔra. Ti chaŋ ka yi. Ka bahi yuli ka lu ti gbaŋ. Ka ŋun biskit bɛ ni. Alaafee ka n kana maa n kana jina. Yɛltɔɣa shɛli n muɣisi ma ka n kɔŋ bihigu n kɔŋ dɔrigu ka n yɛli yɛn n kpuɣi naba na n ti paai ba dama ninkurigu mini o ninkuri kpee yi ʒini yi zilima paami taba gari a ʒini ka talim so dama a tim bia a talimi maa n dapili daa kana ti tɔɣi ma yɛltɔɣa ka di bi niŋ ma nyaɣisim o paɣa ni zaŋ bia tahi shikuru ka ti kana shikuru maa ni ka paɣa ŋɔ zaŋ bia ŋɔ yaɣi shikuru ŋɔ kana ti puha ka a deei bia maa ka o daa kana ti yɛli ma mi a doo ŋuna o yaaŋ maa bɛ na diɛmdila taba maa to ka n ti lahi labi tim o biɛli na ka o biɛli gba kana a sani ka a yi naa ku ti bia maa to din kam maŋmaŋ kpuɣi naba na yɛn ti paara ka n mala di alizama n ti taba dama ninkurigu mini o ninkuri kpee shee yɛltɔɣa yi kana ka n daa bi baŋ ka n yi bi baŋ n ta ŋɔ ŋuna yin baŋli ye yin baŋli. Bagushina. Tɔli so ka n kana yɛn ti puha. Bagushina. Naam. Alɔŋ kumda. Awuya. Tiyɛmi ni su bia maa shɛm lala ka n gba su ka boni ka a mali ti paai ka a paai shɛm ka diri gushee na ayi ka chaŋ yɛm chɛndi na n ti ʒinila jɛri shee a maliya o ba daa kana ka n yɛli n ku taai ka o ba piri kana ka n yɛli n ku ti ka o zuŋɔ ka a maŋmaŋ gba doli to n bi yɛn ti yi yɛn chaŋ shɛli ka boli ma to yi chɛmi ka boli ma. Dagbamb n yɛliya bini maa bikpɛm sani m-bala. Ninsal ku tooi baŋ ŋun nyɛ bikpɛm sani. O bikpɛm sani m-bala. Ti Dagbanli kali sunsuuni ka lala ka bɛ piiri bia, mayili bia. Mayili bia yi yɛn pii, di piirila bi sunsuuni ha bee bi noli ni tin kana paai shɛli bala. A ni ŋɔ ka zuŋɔ ti yɛn lɛbi yɛtɔɣa ŋɔ yɛtɔɣa pala n-yɛn kpuɣiri ŋɔ di viɛla n-yɛba. N-ŋɔya. A ni gbubi yɛtɔɣa shɛli waa zaa, yɛtɔɣa nyaansi ka a yɛri maa. Ma ya bia piirila sunsuuni, o piirila kpaŋkpaŋa. O ko n-na nyɛ o bi zaɣ bɔbigu n-nyɛ ba. Ya man ni pii so maa, man dini m-bala. O ti dɔɣi kɔbiga yin zaŋmiya. N yaba, n yaba, Dagbaŋ kpamba n-yɛliya, a ti nya ka bihi zabiri bini zuɣu, ka so ku kpaŋ dariti bini maa, o bi sula bini maa. A ni dariti bini maa dariti shɛli ŋɔ maa, ninkurigu n-nyɛ a. A ni dariti li dariti shɛli ŋɔ, a bɔri ni ti luhi bini maa ka a ti ka bini maa ka ti gbabi kali. Dama sujia yi kana di sunsuni, a saɣimla bini maa. A saɣim li mi maa, bia zuɣu bi zabira. O mini yɛm sani ka o be maa. Yi ni zɔri shɛm maa, wan chaŋ shikuru yaa. Shikuru ŋɔ n zaŋ o niŋ. Maa mi n gbubi lo n ma maa viɛnyɛla ka o di nyɛm ka i daa nyɛ o ka i kuri bɛ o ni ka i bo o maa. To n lahi yɛn gbubila bia ŋɔ maa nyɛm ka i ti nyɛ o ka baŋ ni o yiɣisani ka o ʒili bia. Kulimiya man je yɛltɔɣa. To, di pa taali a ni yɛli shɛm maa. Di yɛn nyɛ taali gba zaɣ bila. Ya a ni yɛli shɛm maa, n wumya. Dagbam yɛli ni paai n yɛli ni o kɔŋko m-be voli ni, amaa ka o kɔŋko m-be tia gbuni. Yɛma n kahi ya maa. Dama n gba yi zaŋ li kuli ni laɣim n-ti zo bihi. Na nyaaŋa. N zaŋ li sɔŋ ba. Naŋgban kpeeni di bi tu daadam zuɣu. Amaa a ku zaŋ li sɔŋ ba, nyin yɛli ma ni yaa nam bɛ yɛn ti m bi zuŋɔ, m bɛ yɛn ti biɛɣuni, bɛ yɛn ti dali. Kulima. N wumya. Duŋɔ. Yi ti lahi, yi so yi ti lahi zaŋ yi napɔŋ vu yili ŋɔ, pumpɔŋɔ yi m baŋya, yi li ti ma m maa. Ka pa n tɔɣi ti bahi yoli zuɣu, a ni tɔɣi tɔɣi shɛli ŋɔ, saha bɔŋɔ yi niriba ni, ninsalinim na wum li. Babu shɛli. Ni kurim maa, n kurim maa. Di ka ni o ti ʒini n furi zuɣu chɛmi n bi taa n bɛ yɛn ti ya zuɣu n bɛ yɛn ti ya biɛɣuni yi yɛn chaŋ shɛli ka bɔra yi chɛmi ka bɔra n bɛ yɛn ti ya zuɣu n bɛ yɛn ti ya biɛɣuni saha ŋɔ ka ban kpalim guli ni di paai saha ŋɔ n na bi paai nyɛ yin yiro ka yɛli yɛltɔɣa shɛli yɛligu saha maa yi paai ŋɔ mari naa. Lahiʒibu bo m-bɔŋɔ ka ninsal ku mi ni yɛlli m-bɔŋɔ ka zaŋ o maŋ jɛlli ka di mal o nanda. Dabili akwai nyɛ ka ti ka nyu kom ka bɛ fine man. Bo. Ko chɛ ka so ʒiya a nya bana maya a nya ba lee bɔri ni bi ti yɛn nya ka baŋ ni a yɛbisa ka a shiri bɛ maa maya. Bo. O nyɛ yɛn gbani wa fɔn bi bu baya. An nya ba fɔn bi shɛ nya ama zahim ŋɔ ya ka niŋdi saɣim di malila saha maa ya di kpɛɣu saha maa a yɛn ŋɔ nyin guli saha maa zuɣu ka zaŋ kpari Leya, n bɔri ni a diri zaa ka ŋubi zahim maa zaa maa ni boya di a bana ka o ti kpaɣa ya. A ni nyɛ nyu kom maa maa nyɛli yuli. Man bi fooni. Saha ŋɔ ka man kpalim ŋɔ. Lahiʒibu bo m-bɔŋɔ ka ninsal ku mi ni yɛlli m-bɔŋɔ ka zaŋ o maŋ jɛlli ka di mali o nanda lahiʒibisi ku naai. M be Najimi, yɛlimaŋli yɛra, Hamna o mini Bishia Bashiru bɛ niŋ wahala pam. Dim suɣulo ka chɛ ka ti zaŋ bia maa ti ba. Bɛ niŋdi wahala pam. Ni o ʒiya shɛm di bi ŋmanila doro n-gbaagi o. Ka o ba waŋ di bi ŋmani ŋun waɣiri ti tali maa, nyini ŋun kpalim shɛm chɛ ka ti zaŋ bia maa ti ba. Di niŋdi wahala pam ka di sɔŋ ba. Ba ka bani kana bɛ zuɣu. Bana m-boli ba. Ka a mi daliri shɛli zuɣu ni chɛ ka bɛ boli ba. Ka bɔ niŋ ka a vari kpɛri nyɛla din yuli ni? Ni boliya ma alaafee. Di daa niŋ daliri ni kpuɣi a ma di daa ko yu pam a daa lahi tooi gariti a taba. Hali n tab daa zilisi ma ti saɣi ka a ma yi lan yira ka dabɔra laɣim niŋ ka tuui. Di daa chɛ ka tɛha ni dabiɛm ka di gbaai ma pam. Kpɛbu kam n-daa kpɛya. Dagban doo n-daa ka Dagbaŋ ka m bi chaŋ o sani. Afa mi n-daa kani ka m bi chaŋ o sani. Ama kuli nyɛ bia n-ʒi o naba zuɣu ni n kuli deei bia m-buɣi ka n ti n suhu maa zuɣu. Di zuɣu daa ti tahi ma la ya ŋɔ puuni. Bulele, bulele. Bulele, bulele. Yaga. A daa zaŋ a fabila, n-zaŋ a kumsi, n-zaŋ a takahi n-kana nti paagi buɣili ŋɔ. Dɔɣim takahi ni guma shɛm. Ka n daa zali zaligu, ka yɛli yaa lihim di zuɣu ni buɣili ŋɔ ni taabihi, di mi taabihi dabisili yi ti lu alakali, a yi lihila a bihi maa puuni n-yihi bidibbil na nti ti buɣili maa. A saɣiya? Dabisili yi ti lu alaaba alakali, ka a zaŋ bia maa na nti ti buɣili ŋɔ. A saɣiya? M bɔra yɛbu. A bɔra? M bɔra yɛbu. A bɔra? N yɛba m bɔra. Bulele, bulele. Bulele, bulele. Bulele, bulele. Bulele, bulele. Bulele, bulele. Kulele kulele. A nya binshɛɣu? A nya binshɛɣu di puuni? Deema! Deema! A nya binshɛɣu di puuni? N gbaali viɛnyɛla. Kulele kulele. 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 To, sori. A yi nyumi. A yi nyumili. N kpaŋ maa pam. Ka a mini a paɣa maa yi miri taba. Yi ni lee yi miri taba. A wumiya? Nyuma! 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 Bulele bulele. Bulele bulele. Bulele bulele. Nira yi buɣili maa ni ka Naawuni niŋ ka tani nyini n-nyɛ tuuli amaa ni bi dɔɣi bi so ka di paɣi Naawuni. To, ka di ti niŋ dahin shɛli di niŋ dabisa ka ti doli n zahim zahimli ka dabiɛm gbaai ma pam zahim maa puuni. Laʒibisi ku naai ka ninsa ku lihiri buɣim ka zaŋ o nuu ti sheeli ka di nyɛ o gba ka o kum. Alakali ni shee buɣili mali. Yɛba, n tahila n maŋa domi n nya a tuma maa n gom li. Saha maa paaya. Nyin maŋmaŋ mi ni saha maa di pun kɔɣili. Dabisili maa ka ti kpalim guhira. Maara kana kpe nti zaŋ a fabila n-zaŋ sɔŋ ma. A ni dɔɣiri bipuɣinsi shɛm. A mini buɣili ŋɔ mi daalikauli nyɛla bidibiga, ka n yɛl a, Yaa lihimi a yaansi maa puuni n-zaŋ bidibila n-kana nti pali alikauli maa. M mi daa yɛla, Yaa kpɛhim bia maa nuu ni, a yi bi lɛbigira, man daa yɛla, a yi bi lɛbigira, a mini a paɣa maa ka n yɛbiya n-gbaagi. Di zuɣu yom alakali maa ŋun vuŋ kɔɣili. M mi daa yɛla ni a kpɛhim bia maa nuu ni n-niŋ o fukumsi pɔi ka alakali maa biɛɣu naan neegi. Yaha, o be nuu ni pumpɔŋɔ ni ti ni ʒiya ŋɔ, o be fukumsi ni dabisili maa pam. O lɛbigi yoma, A yi bi zaŋ o na dabisili maa, a mini a paɣa maa ka n ya bɛn gbaai. A yi bi zaŋ bia maa na, a mini a paɣa maa ka n ya bɛn gbaagi. Biɛɣu maa ŋun deei. Naawuni ni bi ti ti bidibgu maa, a ni ŋɔ, a ni bɔri kom ni a niŋ buɣiduɣu ni, ka saa ti mi maa zaŋla buɣiduɣu yɔri yu. To di chɛ ka m bɔri ni n zaŋ n yaaŋɔ maa n-chaŋ ti leei yo, ka m ma ni ni a ma ka ti nya viligu ka di tiligi. Lahiʒibu boo m-bɔŋɔ, ka ninsal ku mi ni yɛlli m-bɔŋɔ, ka zaŋ o maŋ jɛlli. Nir ni dɔɣiri bia maa, a maŋ zuɣu ka a dɔɣiri bia maa. Bee a bɔrimi ni m mini a maŋ ŋmaligi ka chɛ a. Alakali ni shee buɣili mali. Alakali ni shee bi yi chi. Din dee nyɛ lala. Dim suhu. N suhurimi. Saɣimiya ka a ba zaŋ bɛ yidana chaŋ Jɛrusalɛm. Bɛ a bɔri ni mini a ba ti kpi ka chɛ a? Hal ni a bɔri ni a leei kpibiga? Bi shɛba shee di wuli di ni yi bɔri ni ti ŋmaligi ka chɛ ya ka yi leei kpibisi. Hal ni a yi leei kpibiga din niŋ a nyaɣisim. Di zuɣu n suhiri ya saɣimmi. To daliri shɛli chɛ. Kpimo yi gahim kaya Naawuni zuɣu yi ni ninkura ayi ŋɔ maa yi hankali bi paai binkɔbiri nyɛ yiyahi nyɛ ya a ni ku ʒini di fila shɛli alaka bi diri fila n di tɛhimi la hankali ni nyɛ yi zuliya ŋɔ n di tɛhimi ni hankali zuliya nim nyɛ ya ashe bayoli zuliya nim nyɛ ya fili bo ka yi ti di shɛm maa. Nyin chaŋ ti di nyin buɣili n-dɔɣi nyin bia. Pumpɔŋɔ ka yin wuhiri ni kaman mani, mani ŋɔ, mani ŋɔ ni di wahala shɛli dɔɣi m bia. Ka nyin wuhiri ni nyin zaŋ man dabali chaŋ ti mali buɣili. Zom Naawuni bisa basiiru di chɛ ka sunsuuni ŋɔ nim baŋ ni ti chaŋmi kpe buɣili dɔɣi bihi maa. Zom Naawuni, zom Naawuni ka ti zaŋ bia maa yo. N suhiri o, n suhiri a mi. M ba Najim, N suhiri o. A ni zum, m po Naawuni zuɣu, m po Naa Gbewaa. A yi zum a yɛn mali bia maa yi niŋdi mistake n puna buɣum ni guhi zaa Naawuni yi niŋdi li ni chɛ ka yi baŋ ni ka kɔb piɛlli n-nyɛ hankali lana yi niŋda buɣum ni di tiŋgbani ni vibigi ka yi zaa kpi yi niŋda o Naawuni Dagbaŋ bili kuli tooi tooi buɣum man nyɛ biɛri gari zaa Naawuni zuɣu yɛn yɛliya yi niŋdi mistake yi niŋ mistake yɛn ŋmaya yi niŋ mistake Naawuni zuɣu ka bia maa kpi m-po Naawuni zuɣu yi nyɛ sa Dagbaŋ. Niŋsim din kuli doya ka Naawuni yi daa sani. Mamuna ti ʒiya ŋɔ ti nyɛ fili naam maa. Di ka suhu ka di labi ti suhi, ka di labi ti suhi. Nyama, a gba mi buɣili maa bahi suŋ pam. Bi kuli ninsala sambani hali zaŋ ti zuɣu. Mambuni. Mbuni. Mbuni. Mirajibu, kamera kaso. Mbuni. Kotasi. Kajatasi. Kajatasi. Ha, nyere. Hamna! This is Ba a zaŋla puuni eh kira kwe n dɔɣiri bia yina dɔɣi o mi gba dɔɣi amaa yɛltɔɣa yi ni piligili maa n ni tɛhi mi la kaman yi ni kpuɣi yɛltɔɣa maa chani shɛm maa n ni tɛhi mi la hankali ka ti yɛn zaŋ doli li amaa di guhirimi ni kaman yiya kpahigu shɛba wuɣirimi ka shɛba larigira yɛltɔɣa maa zaa ni ku chani maa mi bia m-bala police station ka m mo chana n yɛn chaŋ n-ti report case maa ka polisi nim doli deei man bia tiŋa ni neesim saha m-bala man daamiliya paɣa m-bala m bi larila amiliya maa amaa n wuhira ni m bia maa ŋɔ so ku tooi kuugi amaa ti yiri kpe ŋɔ police station yi ni kpi yi kpi yi mi bi ni gbahi chaŋ ti kpariti yi zaŋ bia ti chaŋ. Bisa Basiru, Bisa Basiru, Basiru, tenanglah, tenang, tenang, Basiru, tenang. Kau nak kata apa? Isa Basiru ni zaŋ polinsi na ka bi ti mi ka ti yɛn niŋ shɛm din ŋɔ ti ni ni kpi. Lahibu m-bɔŋɔ ka ninsa kumi ni yɛlli m-bɔŋɔ ka zaŋ o maŋ jɛlli ka di mali o nanda. Lahibu siku naai ka ninsa ku leeri buɣum ka zaŋ o nuu ti sheeli ka di nyɛ o kɔkɔ kum. Alakali ni shee buɣuli mali. Kanisa kumi ni yɛlli m-bɔŋɔ ka zaŋ o maŋ jɛlli ka di mali o nanda. Lahibu siku naai ka ninsa ku leeri buɣum ka zaŋ o nuu ti sheeli ka di nyɛ o kɔkɔ kum. Alakali ni shee buɣuli mali alakali ni shee bi yi kiili alakali ni shee bi yi kiili alakali ni shee buɣuli mali. Buɣili che ka yɛlli paagi ninsala o bi kumdi so yuli ka kumdila Naawuni yuli ka yɛlli paagi so ka ŋun zaŋ ti jɛlla buɣuli o tamya ni Naawuni nyɛ chɛmpaŋ naa ŋuni n-nyɛ na so ŋuni tooi ti o dabili pini ka so kani deera. Dɔɣim kalinsi zuɣu ka so chaŋ ti kpe vooli yaa n Duuma baŋsim ti alakali ni shee buɣuli mali alakali ni shee bi yi kiili alakali ni shee bi yi kiili. Alakali ni shee buɣili mali. Lahiʒibu bo m-bɔŋɔ kanisa kumini yɛlli m-bɔŋɔ ka zaŋ o maŋ jɛlli ka di mali o nanda. Lahiʒibisi ku naai kanisa ku lihiri buɣim ka zaŋ o nuu ti sheeli ka di nyɛ o koko kum. Alakali ni shee buɣili mali. Alakali ni shee bi yi chili. Alakali ni shee bi yi chili. Alakali ni shee buɣili mali. Bɔyili chɛ ka yɛlli paagi ninsala. O bi kumdi so yuli ka kumdila Naawuni yuli. Ka yɛlli paagi so ka ŋun zaŋ ti jɛlla buɣili. O tamya ni Naawuni nyɛ chɛmpaŋ naa. Ŋuni n-nyɛ na so ŋun ni tooi ti o tabili pini ka so kani deera. Dɔɣim kalinsi zuɣu ka so chaŋ ti kpe buɣili. Yaa n Duuma, n Duuma baŋsim ti. Alakali ni shee buɣili mali. Alakali ni shee bi yi chi.